Bakwiza mu yala Kongo. Ba lulendo kweso bakwiza mu yala Kongo. Ba lulendo kweso bakwiza mu yala Kongo. Bakolo beto kweso bakwiza. Ba lulendo kweso bakwiza mu yala Kongo. Lulendo kweso bakwiza. Ba lulendo kweso bakwiza mu yala Kongo. Lulendo kweso bakwiza. Ba lulendo kweso bakwiza mu yala Kongo. Bakolo beto kweso bakwiza. Ba lulendo kweso bakwiza mu yala Kongo. Lulendo kweso bakwiza. Ba lulendo kweso bakwiza mu yala Kongo. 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 Mu lulendo bakwizila batata. Mu lulendo bakwizila batata, batata. Mu lulendo bakwizila batata. Oh, beba beto tutele mpila batata. Mu lulendo bakwizila batata. Mu lulendo bakwizila babeba ye. Mu lulendo bakwizila batata. Mu lulendo bakwizila babiba ye. Mu lulendo bakwizila batata. Oh, beseme, beseme tutele mpila batata. Mu lulendo bakwizila batata. Mu lulendo bakwizila babeba ye. Mu lulendo bakwizila batata. Mu lulendo bakwizila bayembwe. Mu lulendo bakwizila batata. Mu lulendo bakwizila bayembwe. Mu lulendo bakwizila batata. Oh, bo tulombela mpeve ya batata, kuna mpemba, kuna matekele, kuna mpemba. Oh, bo tulombela mpeve ya batata, kuna mpemba, kuna matekele, kuna mpemba. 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 Oh, bo tulombela mpeve ya batata, kuna mpemba, kuna matekele, kuna mpemba. Oh, bo tulombela mpeve ya batata, kuna mpemba, kuna matekele, kuna mpemba. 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 Beto bo tulomba. Oh, bo tulombela mpeve ya batata, kuna mpemba, kuna matekele, kuna mpemba. Lia, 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 commando mame. Lia, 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 commando mame. Commando matala, lia, lia, commando matala, lia, lia. Be batala liya, liya, eh. Be bama liya, liya, eh. Liya, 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 eh. Liya, liya, ku Mandombe. Ah, liya, liya, nkembo. Ah, liya, liya, nkembo. Tala, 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 liya, liya, nkembo. Ah, liya, liya, nkembo. Ah, liya, liya, nkembo. Tala, liya, liya, nkembo. Tobabokela bakuta kwawe. Bora kono mwela mase. Bokela bakuta kwawe. Oh, bora kono mwela mase. Bokela bakuta kwawe. Bora kono mwela mase. Bokela bakuta kwawe. More bono mwena mase. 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 Oh, more bono mwena mase. Oh, more bono mwena mase. Eh, boni bawe. Eh, boni bawe. Bavwelesi batunga yo. Eh, bavwelesi batunga yo. Eh, bavwelesi batunga yo. Eh, bavwelesi batunga yo. Bavwelesi batunga yo. Eh, bavwelesi batunga yo. Eh, bavwelesi batunga yo. Eh, batunga yo. Eh, bavwelesi batunga yo. Eh, bavwelesi batunga yo. Eh, bavwelesi batunga yo. Bavwelesi batunga yo. Eh, bavwelesi batunga yo. Eh, bavwelesi batunga yo. Eh, boni bawe. Eh, boni bawe. Eh, bavwelesi batunga yo. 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 Bavwelesi batunga yo. Eh, bavwelesi batunga yo. Eh, bavwelesi batunga yo. Bavwelesi batunga yo. Eh, bavwelesi batunga yo. Eh, bavwelesi batunga yo. Bavwelesi batunga yo. Bavwelesi batunga yo. Eh, boni bawe. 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 Bavwelesi batunga yo. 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 Eh, boni bawe. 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 Ah, boni bawe. Bavwelesi batunga yo. Ah, boni bawe. Bavwelesi batunga yo. Tala, lia, lia, nkembo. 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 Baluka tala, lia, lia, nkembo. Ah, lia, lia, nkembo. Tala, lia, lia, nkembo. Tala, lia, lia, nkembo. Nebono tala, lia, lia, nkembo. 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 Mama tala, lia, lia, nkembo. Ah, lia, lia, nkembo. Tala, lia, lia, nkembo. Tala, lia, lia, nkembo. Tala, lia, lia, nkembo. Ah, lia, lia, nkembo. Tala, lia, lia, nkembo. Tala, lia, lia, nkembo. Tala, lia, lia, nkembo. Ah, lia, lia, nkembo. Tala, lia, lia, nkembo. Tala, lia, lia, nkembo. Menze, menze, bwana meo, menze, menze, bwana meo. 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 Mora be, mora be, bwana meo, mora be, mora be, bwana meo. Menze, menze, bwana meo, menze, menze, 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 bwana meo. Batarume, bwana meo, batarume, batarume, bwana meo. Menze, menze, bwana meo, menze, menze, bwana meo. Mbora be, mbora be, bwana meo, mbora be, mbora be, bwana meo. Menze, menze, bwana meo, menze, menze, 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 bwana meo. Bayange mu mazulu e, ya, ya, e, na bayeto, tuna monana. Eh, ya, e, mu mazulu e, ya, ya, e, na bayeto, tuna monana. Wala yange bona mayange mu mazulu e, ya, ya, e, bisi Kongo, tuna monana mpeve. Eh, ya, e, mu mazulu e, ya, ya, e, na bayeto, tuna monana. Oh, ya, yange bona mayange mu mazulu e, ya, e, na bayeto, tuna monana. Eh, ya, e, mu mazulu e, ya, ya, e, na bayeto, tuna monana. Eh, ya, yange bona mayange mu Dibundu dia balongo nke. Ya mbongi ti. Tukubamane. Eka batata na bamama, bu tutele nti tukubamane, beto bansoni tutele nti ngeta. Ni mu tâ nti beto bansoni dieka bo ni haha twenena. Mbanzulu zeto, mabanza meto, ntima aku ka tubâ balandi. Mabanza meto ka madukandi ku mbazi, beto babansoni ti tabeno ha mbongi ti tukubamane. Yeka bo tweti twena bisi Kongo. Bisi Kongo, hana bandu beri na mbongi. Babo mu mbongi beri sansukilaka. E beko beri kambaka mitoto miawu mi, babatêle nti ba mitini. Mu lumputu batêle nti ba roi. Bawu mpe bo beri kambaka, bo beri mpe na bilandi bieri tomo landaka mafula mamo, beri tala mafula mamo. Batêle nti ba mbikuri. Diambu dikwiza, wu diambu katama wa bubwanaka, mfumu wu hata, kamonaka nkuyu ko, ka wa kamonaka, bubwana ni tsokota, ni tsokota kakwe tsokote. Mboko, ku bawu balanda, bo balanda ngeta mfumu, beto diambu edi ditama kwiza. Diambu di ka ni bo tuyirikileno dio. Ka ni bo dikwiza, e bu lusila, e bu luyirikila. Bonso, ba miyari bo beri kwiza kwa wuku, batêle nti ku Mbanza Kongo. Mu kota mu mitoto mieto, bawu bati bakurila. E bimbari bina balwengesa ba mitinu. Mboko bo bayiza, bo bawisana, bonso bo bawawana, bawu mina miayiza nawu, miakaka bakulu ba beto ka batambula mio ko. Bawu bo bata kala kuna, bele tâ ti, a, bantu bo, tuzonzele nawu me, ngangu zazingi ze nawu. Miamingi mia bameni zaba, mbi ya bazebi, mbote mpe ya bazebi. Ka walendi wa ba wuna ko. Ka lusambulu ngolo lwe nawu. Ni dina bawu kuna mpe, bu basa kubama, wubê nti wakulu tia bonga, mu nzo aku tiena, bawu mu mbi yawu, ni basa kulubonga mbi yawu, mu kwiza mu kwinata mvuza mu mitoto mieto. Mboko bo biziri, na kani tidzunu tia bakani, ka basiri mu tidzunu ko. Ni hana bambuta za beto bo balwengele, bo bizi tanga ningu. Wuta tâ nti, bo bayiza ku Kongo tabatambula, bawu mpe tula bonso zimpangi zeto. Bawu mpe bantete bana kutubalukila. E tata, tia diambu tavanga. Tia diambu tavanga, e tate. Tia diambu tavanga, bo bayiza ku Kongo tabatambula. Twabatetula bonso zimpangi zeto. Bawu mpe bantete bana kutubalukila. E tata, tia diambu tavanga. Balongo tukubamane. Ingeta batata na bamama, ni biobo, ni lukwe beleke, mu Kongo dieto dia wudi. Tomo makongo meto, mawu ma mitoto mieto. Bambuta za bantu ni batâ ti, oh. Kâ beto luzolo lwa tusinga se ku bawu, tala mia bika kutu natina. Tambula kwa tatambula, tutêle ti beto babonsoni bantu, luzolo lwa bantu kata bantu, tala mi ba tunatinini. Ni bwe tusa, kâ beto mpe, ni nkono mpe tuka zinga, ka tutala ko mpe. Ni ba mpe yirika mpe. Bonso tuzi bonga tata ne Vita Kanga, batêle ti ngolo zazingi mpe zeri nandi. Ngula bobola keri kuba bobola. Vrai bobola. Kâ mu ntangu bawu, bu badiri mfiela, bu bwanaka mpini, bu bwanaka muntu wabakokele ku manima ma nzo yizeti. Bu batesane mfundu na kilandi kiandi, batesi mwana nkazi andi, nani bamutele nkumbu? Mulaza. Yandi bu bamusongese ti mipata, to a nge, ni bwa kwa lendele nge ku zulu kwende. Ni bwa lendele nge ku zulu kwenda, ni yandi kwa wondele, a nge, nge zulu kotelele. Yandi mpe nsikamanu ka yabâ mo ko, mina miamiansoni mieri mu lusansu lwandi zimbakane mio, nti ka wulenda wateka ngwala ko, ka wulenda watimuna ngwala ko, bonso bu tuta waka ti mulemba, batêle ti makela, nsimu, bulongo, bio biabiansoni. Mboko yandi mina bu kazimbakane mio, bunoko bo bele mu kwe nwana nzingu, ni mfumu kwa kabonge, ni mbele kwa kabongele, katêle ku mfumu mu mbanzi. Mfumu hana zezele. Bawu bamiyari ni baka babakiri. Kâ bawu bo babakiri, bamuzengele ntuntu wo bavutulu nata mu nzo Nzambi awu. Batêle ti mu église awu. Ni nsayi beka sa. Ntangu batata na bamama mu nsayi na bawu ya basa wubwana fête. Bizi tanga nkunga wa batâ ti, o nsi ya mpila yi, nsolele nsi. Bo batomolo wazaba bu tomo landa nkunga wo bu zaba ti wa matieleka nkunga ni wuna bawu basila fête. Ni wuna basila fête, mu bungu dia ti pa bamweni ti no, bu tukotele kwaku beto, bimvwama tubakiri bio. Tubakiri bio beto tuvwemi. E ni ha wu hana, bawu, bo bakaka beri kwe tunananeke, ni beri kwe zomeke, beri kwe wondeke, beri kwe kuburiki, beri kwe yokeke, bonso bamama Kimpa kia Mvita, beri kwe tutumuki kwawu. Bawu, bungu ti butieleka batêle ti bawu ku bawu babubi. Bonso batâ ti, la vérité blesse. Eka la vérité, bo yikulwekese, eka beti tula bilongo, ngati, ya wasa ngati, butieleka bobo bwatemuka. Kâ nge, vutu tâ ti la vérité blesse ni zikiri yo. Ka bubo tiako. Mboko ni dina batata na bamama, twiziri ti mu mbandu ya bamfumu Bitsua na bamfumu Kimbangu. Babo bawu bamweni ti bantu bawu ba tabasanseno ngati beto, timpeve ti tia beto, ngati tia zanguka tia bawu, tie diatuki kwa. Bia bawu ka bifweti tutumuka, ni bia beto kwa bifweti tutumuka. Baba banswani batusila ngolo. Ni basila ngolo kwe bamfumu Bitsua na ku bamfumu Kimbangu. Bawu basiri mwatu catéchisme, balongese mpe catéchisme. Ti bo bata kwi baboteka, batêle ti, ti bata kwi baka baptême. Bo bata kwi baka baptême, mboko mpeve ya kimeni kia nsi, ya ngunza mu bungu ti miena mitoto mieto ni mu batamba diata. Bawu batêle ti nkatu ka bu bâ ko. Mpeve yo tutumuka, ni muna tutumuka mu bawu. Mboko mpeve ya yo ni ya tutumuka mu bawu. Bawu mpe ni basonga mina midelakane. Mundele miakakarila mu diki. Bamweni ti, kani bantu ba bo tulendisa. Il faut kwa tabamanisa. Ngati butieleka bwalembo vutu tutumuka. Hana, bamfumu Kimbangu ni munwana. Mfumu Bitsua mpe kumbe ni munwana. Ni mutomba, ka bwe nkanda ndombi wuvukila. E bandombi bo mpe, babatama lubula, babatama lwengesa, bawu e bu kwa batama mona ti kani, bawu ka bena na mpemba ko, bena na mpemba ni ba miyari. Bawu mpe ni ba bata vutu belesa. Oh, aka mama ntama wamba kwa mama bantu baba. Aka bwe kwa. Bawu, bo basonga buna budelakane. Butieleka bwabo, bawu mu tambula bo siki mpia. Bata ti ambe mundele, e bu tufweti kumbakila. Mwivi mu baka mukoko, ngati kalembo wangana peleko kalembo kala. Eka, bambuta zeto mina miamiansoni bakaka, bo batambula, bakaka mu tambula siki mpia. Bu pamuka mpe, bawu mpe babakotele manenga. Bonso mfumu Kimbangu, ntete bamunata, bamusongele ha yungi dia bantu. Kuna hata dia batâka ti nkumbu Minduli. Bamusongela ha yuti dia bantu. Batêle ti muntu wuwu, beno bo luta mumona. Tamu wondo, tamu bika kwandi. Wu tamu kango, tamu bika kwandi. Kani! Muwondeno, mukangeno, munateno. Bawu bata kwe mufietekese, bata kwe mukakamase, bu beka tala mu ntoto, bu beka tala mu zulu batêle, eka bantu ba ka bena na mayela ko, eka bizoba kwani. Eka mbe beto dieka bo tubakiri timpwanza. Eka beto dieka bo tulendele. Eka komo bakukariri, beto ni nata tuka kunata. Bobo bika ni nataka. Ni buna mpe tuka wila diambe waye baka mubuki kuna. Batêle ti docteur. Buna ko mu ntangu bawu bameni kwenda. Mu mbandu yi yisiri, mbandu yo yisiri, kwe batata, kwe bamama, bo beka sungamana, mpeve bo yi bazonzela kaka kata mana tomo tutumuka mu lusansu lweto a, bisikoti be bu tubwana. Bo tomo tutumuka mu lusansu lweto, me mpasi bo zibwa, ka bo tuseni. Kani, ti tatambuleno kwa nkumbu yoyo ya Yesu. Ti tatambuleno kwa zi aleluya zawu na amen zawu. Bu bakwitula nti beto, ni aleluya tutata, ni Yesu tutata, batêle nti a, dieka bo batambuli yo mo kwa be. Yeka kwa nyosi ya badilaka ku ntia mwisi. Mboko batata bo bayirikiri, bo bayirikiri. Bonso bu kambaka mfumu mosi wuto mbuta. Nti ambe bawu bu tomo tala mvuza yayingi nawu. Babingi kindoki kia tomo sala mu kati-kati dia kinlongo, mu kwe niakisi bo bwabwansoni. Mboko bambuta-mbuta zeto bo bizi bakula nti tio bantu batweka wombesaka beri babanene. Batweka tambula nti babakanga, babatimuna, babawonda, tio beto buzoba tasa. Vula buvula mu mbandu ya wuyi, tutêle nti, ah! Ka fallait pas. Aka bo tusa. Yeka bakulukulu beto bizi vutu wa bangula. Nti muntu bobo, bo wufwaka, nsuni kwa wufwaka. Mais kilunzi kiandi ka tifwaka ko. Ni mpeve yina. Mboko bawu bo beka ba mpeve, ni sala batama kwe sala. Bo bamweni ti, ah, eka beto, ambwe mwe tukwe sarila. Eka mbe batêle nti bu tekela na tima, bakuyikiriri tima. Tia ntete ni bobo beri kwe buminiki kwa bakulukulu beto, kwa batata Nzungu, batata kwa Mbemba Kusakana, batata Mabundu Milonga beno. Ni dina mu mbandu yi ya beto. Tata Mampungu wizi mona, ah! Mbandu yi tomolo safuka. E ba mpe baneti mpe kilongo mpe mvuza mpe yayingi. Eka lubasa nkakala lubasa yokela basiri. Ka mu mbandu ya wuyi, yisiri kani, me tata Mampungu ni ndandu fweti baka. Ndandu me bo ni bakila yo. Ah, ni mu kumi dia mina. Ni mitieno ni bahana. Ngati mitieno miawu mio, bo balanda mio, bo basikamana muna, ngati bawu banunga. Kambe mpeve ni yandi tekelaka mantwala. Buna mpeve ni buna yayizonza a mvuza yiyokele. Mvuza bo yiyokele, malema ni malema meka kwiza. Malema mata ma kwiza. Mpasi ni mu ngula yikama si yikama. Tufwa ni ngula yikama tuyikama. Bakaka abo tulembana mu kwe seka madizi. Bo kuba kwa ntangu, bantu bole na batatu bafwiri mu kanda. Me wata kwa ntia, ah, aka bo tuseno, atu vutu se kwa madizi akani. Tawisaneno kwa, kantia takangeno bilumbu bia tulendi kutikisa mipata, ngati twabazika. E ni buna mpe miyilamana, muna ntangu yina. Mbikululu ni buna zadukila. Mboko, Ku bwabu bo, batukokesela kumi dia mina, batukokesela kumi dia mina. Bavwama mu kumi dia mina mu mitieno miawu mio. Mbuno bawu ka bavutu lungu ko. Bonso bo nasarila mukanda Edineke. Batele nti mukanda dia bamiyari, dia bamindele. Buna bawu, ntia tavutu kala, ku mwatu mutomo kwe sungiki bunzonzi batata na mama, bu ntila nlemvo. Bu babele kuna ku mbanza Ngipiti, bawu bo bayiza mu kwilongoka, bo bamala sa longoka, bo bakala, bo batele ti bawu mpe babakeni kumi dia mina. Batele ti ku bawu les 10 commandements. Mboko 12 commandements yaba, mais mbuta yina yabahana mio, comme ntima ka wabâ nandi wa munene ko, mu mina mi kayibwabana na mio, fwemene bo kabula. Bo bata kwi bia kutikisa, bisi bawuka kwa bia kumi, biole bina biayenda mu mamba. Kâ mu mbandu ya wuyi, bonso bu kamba mbuta mosi Matapari. Ku wuna wena ti mutu, mu mpeve ya kumi dia mina, mu tidimbu tia kumi dia mina, bo kena ti, Mampungu wati nkubikila, bo kena ntima wa nene, wena ti bulemvo bwa mutima, ni mu diata twenena. Ni dina kumi dia mina bo dikotele ha kati-kati dieto, batele nti mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa mutima, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Bavutu kwe tâ ti, mu mpeve ya kumi dia mina, ka tutekelandi, ka tulandilandi, ka bwe bene direct. Mu bungu dia nti, mu mbandu yo yiyôkele batata na bamama, bwabu bu beto bu tuka bakula nti bamfumu Kimbangu, bamfumu Bitsua, bamama Kimpa Mvita, bamama Ngunga, milonga ka miamio. Tio ngula bantu beri. Tio ka bwa ke tia yilamana buna ko. Beto bansoni ni bo tuta ma tâ. Ntiangu na bakula, na bafioti, kwe batata, kwe bamama, kwe bindende, kwe bandumba, kwe batoko. Bwabu beka tâ ti tikulu, tikulu. Ntutumuka beka tutumuka. Kâ bo bu tutâ ti tikulu, tikulu, tikulu. Bu tuta ma kota, bo twe mu kumi dia mina. Batata na bamama, ni mu tutubenda kwa makutu beto babonsono. Ka tubandi tia mulaza. Ka tubandi tia bakulukulu beto beka kalaka bambuta zeto. Mu bungu dia nti, na kani ka tubakuri yeto ko. Bo tuta tâ ti kumi dia mina ntwari sieto. Ngeta wa matieleka ntwari sieto, mu kimpeve na mu kinsuni. Mu kinsuni, nsamu ni nsamu bantu beko batwarisaka wo. E mu kimpeve bantu beko mpe balongesaka tio. Bakwe sungikiki. Tala mfumu Bitsua yandi kwa babakula. Wu mfumu Kimbangu yandi kwa babakula, bamama Kimpa Mvita yandi bakwa bamana bakula. Ko nga beto ka tuturiri haha tuna. Mais bo tuturiri ha mpe ka tuna, bungu na nsasa, ngati beto mpe twabakula. Ngati beto twalembo bâ mpe ba mulaza. Ngati beto twalembo kala mpe, beto bata kutusungika. E bata kututwarisa. Buna bakulu beto, beto mpe, tuheni mpemba kwe bakulukulu beto, titio mpemba awu ya bâ nawu mina miamiansoni ya beri yeka. E ba mindele mpe bakaka, ba miyari bakaka. Ni mpemba yo bata ma hana kwe bakulukulu beto. Buna ko mpe bwa bwingi ndanumukini, batata na bamama bu luntila nlemvo bwa bwingi. Ngati kwe tata, to mama, wena nsangu to diambu, buna tusiri mbazi batata na bamama ntila nlemvo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Yeka mwenye kwani tata Milandu, ya Lumwamu, ya Mangu, banatisa. Mwisi Kawunga mwana ngani tekolo Kawunga. Timbangi tia kumi dia mina, azimbala mwinda tsema. Tata na mama ni yenge tienu. E ka mo kwa mwele ntete timokisi. E nguri a tieleka. Beto tima tita kutumwisa mpasi wuta mazonza, mitieno kwa mia tulosele. Ka tuta vutu baki ntwari na lusansu lweto ko. Lusansu bu lubika lwo, bu lutarila lwo buneke, lusansu mpe lu lutariri e bune. Ka luvutu bâ mu luwawanu nandi ko. Beto mu ndambu yo ya tuzi mona. Ha kwa ha mavula ha tuta mazonza. Tata dia baku, ya ba mfumu, ku mwani Tankewa bidi mutaka. Tankewa dina, bobu lubakiri madiambu ku quartier. Tala mukanda, tala ku quartier, tala ka kwenda, kuna lukwenda. Donc, tata kwa juge coutumier. Mu tihata. Mu tihata, keri sambisilaka bantu. Bo kwa bu lumona mpila mosi kuteri ntu. Bu lukwe tula kuna Tankewa, bu kayirika diambu dio mu zu. Zu kwa. Bambuta za bantu babele ta bingane, bu basiri batele, batele. Bu lukwe tula ku zinzo. Luma lutele diambu dio diyilamane, e bu beyi. E beno lusiri ku manima ni bunkuta bwe ko kulubakina. Ah! Ka bakunatandi ha meso ma bamfumu. Bu muti bantu nkati ka bunkuta bubele nawu, samu nguria tina babele ko mia tina. Tuvutulu koka ku mahata meto. Bo kwa bubele mu makanda. Makanda ni malu tamona. Ntwari si yibele ko ku mukanda. Même tizunga kwa tia nsi lwena natio, tala ntoto lutayo, ntwari si yibele ko bele ya kipaka. Nge bu tukiri kwaku kuna ko ni kwe kota nswa lomba. Lombela nswa ko bwabane na madiambu. Mais lumbu tia luta ma zonza, kanda dimosi kwa lwena. Ngwa nkazi ni wo kana nge bu ta zonzela, mbo ngwa nkazi ni na yandi na kakatuka buzoba. Bo kwa bu tata kakatuka buzoba kwakwansoni, bupatakane. Kasiri a bunsungu bukwabukiri. Ni mina mita sa ti beto, lumbu ti tala mpasi zita ma kutukwizila zazingi, zatomo kututimuna. Bo bu tubele beto, tata ni tata ku quartier. Kamana zonza kwa nge kosama ni keri muna banda. Mais bu luta zonza, bale e bu bata tuvutulula, nga me nge nzebi, nga nge ni tata nie, bo kwa bu ta sa bakiri muyasu bebele. Donc ni muzolo tebu, mo mwele ntete kimokisi, bunsungu bubele baka mu bantu. Tala ka lubela na bunsungu ko, ni yayana kwa lukwe yayane, ni makundu kwa lukwe moni, ni mo kwa lukwe hamba, ni lukwe bakiri bantu bifuma bilembolo kwa naka tata na mama bu katêle. Donc ni muzolo tâ ye bu, na bindende bita ma kwiza, balembolo zaba ke bunsungu bubele ku, babakula hata ka bwe dibele. Ku bungu ti bo be bafieti ka bazebi ako. Muntu mio mi kakwizi bwana ni mio kasila kanina minu. Kâ bo bazebi ni beto tufweti tâ ke kani, e ha tubele, bubu e ha tweka, bo bu luta mona bu, e bu bwa bubi, e bu bwa bubote. Ni dina, tabanza mu kumi dia mina batubatikiri wuma ntete, bata tâ ke mvilukulu. Parce que muntu wo vilukiri, mu vutu bonga samu mio mio miena ti milembolo kwa naka, mi kunatina kwa tima mbo tina mi. Mbo kwe mia yomboke. Donc buna waviluka, tia kwe sikiriri ni mia mbote. Ni bubote kwa kwe sikiriri. Aka nye wa wubi. Menze waviluka bubu kani. Ni mia mbote kwa kwe lani. Donc ni muzolo tâ kwa batata na bamama. Bunsungu tutuleno ha mantwala, nga ti tatomeno. E tabeno kweto bantu, balenda sikirila tata Mampungu. Tata mama ntino. Tata mana muna tombe. E tombo weti. Weti tombe, ya ye ntangu wena tombe. Tata mana muna tombe. E tombo weti tombe, ya ye ntangu wena tombe. bamama, tusileno mulemvo. Tutondele. Ngeta, bu ntiana nganga ya nganga badila, mwisi Mbembe, ntekolo ngoma. Kesa nsweke ya zimbana mwinda tsema mbangilo ka tiana kwa Amicale, mu kimbangi, vo ntalusulu ya kumi dia mina. Ninga, tata na bamama, bunzonzi, bonso mu tuneti, ntete kimokisi, ntepela kuna bambuta kwa. Numvutu kwe singasi. Ninga bambuta mu ntangu ya ntama, mieko mia yoka, bonso batata babanguri. Ka batâka pe ti, tia dia mbwa, tia baka zoba. Kampe, weri ki wulu mpe nsuka wa mu ndubula. Nkutu zoba, nkumbu mosi kaka, bafwandaka yo. Bame fwanda nkumbu zole, a. Yeka bo nge kampe kitezo kia buzoba kampe, keka na ntensu zazingi. Babingi batweka batata na bamama, bantu kwa tweri tatoko tekela mu nza mu, tutavutu kwizi butuki. Bonso bakamba ti ba revenants. Tala bini bo tubatêla. Ngeta. Mu nza mu, mu tatoko bâ. E tala kunungisa e. E tala kondo kwa nungisa e. Buni bu tutavutu kwizi vutuki bwana ka mu kwizi fulusa nkono wa wuwo. Bonso bu tubwana kwa ku lukolo. Tala ti mu classe mwa mo nge kunungisa ko kubakiri ko kuna dimi ko vutulu. Kari. Kari la we kanete redoublant. Bonso redoublant. Musamu weri na bakulu beto. Bayaya ne ninga. Kampe beri ko be batirama mu ngula bwa bene batuntumuka. Ka bu beri nti ka baba mu lwa wonu ko bana ka bawu na bawu na ba traître. Tata mu lumputu nga tata musaka, tata mubakula. Bu ka bana ba mulaza ba traître. Musamu wu vwanzakana. Buna batata na bamama bonso beto bu tuka mu mbandu ya wuyi. Bonso bu tutêle nti bakaka mu tatoko bâ. Tutulukala mu kwizi manisa musamu, ka wona wasuka ko. Ti bu bu tazonza. Coloniser kwa twa tiri. Tiri. Sur tous les plans. Ni bâ le plan religieux, politique, scientifique, bitini biabiansoni, nous sommes encore colonisés jusqu'à la moelle épinière. Ka peleko beto ni tukeri mu kwisukisa bitini biawu bio. Ka tuta bela mundele ko. Ka bio bieti bia beto beni. Tufweni bia nwanina, e bia tulakana ha delakana. Babingi tutâka bu ti, mbo kwa tusambila kwa kwe. Mbo nti basila ka obligé bantu ba bangunza. Da bangunza bakaba. Kani, batata na bamama. Ka tuyinaka ba chrétiens ko, mabunu ma makaka mayiza ko. Ka tia nge beni tia nge beni. Nge beni. Tuka ti tubatikiri mu sambila christianisme ya wuyo. Combien de siècles kazi? Des siècles. Tuka tia kotela mundele, mu force batu kotela tio, bisika ti nkuba, honda, viol, bisa mia fasa, mia fwa, mia bola. Mu bunkuta kata tambulila musamu wa ntia wafwa, e ka tambulila kwa ntia wafwa. Bon, tuka buna. Kani 1800, 1482 ya banta banta. 1482. Bon, tubona kwa mato, makufi kwa mato, kwa mato te. Ti bu combien de siècles? Ka tala ti Nzambi yo ni yo tuvukila. Nga kata vuka ntangu ti matina. Ata yindule neto fioti. Tanti musamu ni wata kati vuka, tatu samu lo, kambo Yesu wayiza mu kutukula nza ya mvimba. Tuka buna ti bu nga kata kuluka ko. Aucun continent au monde saka honorer Jésus-Christ plus que l'Afrique. Aucun continent au monde. Même babeno bavuri musamu wawu, tavutu babatila. Tamana boka RDC ya mpamba kampe ke lula kampe ko même yokolo même moitié. Tuti bongo kwa kusiri, oh. Tala vuka nga ntama twa vuka. Vuka. Mu bungu tina beto babana tina musamu. Na baba vuri wo beto même nsaki ntusaka mu musamu wawu. Ni mu zolo songela ti ngolo bwani kwa mpasi kwa tumweni za pamba. Pamba. Bobo ti takale neti mu beto, mu tio tia beto beni. Nguri ku buti, ni ka baka ti pauvre kena. Nguri yina ke ku sentir, tala nti riche kena, tala milliardaire, tala ka bo, tala ministre, tala ka bo. Bitini bio bene ti nge ba sakumuna. Nguri ku butiri, yandi we pauvre, mantema yandi sakumuna ngolo zingi, maba. Na wo toko landi bu ke watoma, bu ke riche, bu ke ka bo buna. Tala nti sa beto ti bitini. Asi takale nweti. Twasungika mwa mutamuna, mwa mubi, mbo ka mwa mubote, mbo twazangule nweti. Mavanga mamingi mamonekene, mata songela nti, christianisme yi tubele kwe hondela nitu. Bungungu kwa bu bele. Bele. Tamana soneka Bible kwa dio. Version 1. Version 1. Ni nti bina, ni mu kwe sweki misamu miakaka. Mu mona évêque ya, l'abbé ya ndombi na l'abbé ya mundele. Mabuku différent, ma Bible différent. Ka babole ba l'abbé. Mansweki manti. Monseigneur wa mundele na wa ndombi, Bible différent. Ni mu kwe sweke biakaka. Ka tuta tsala ko. Ka mu songela kwa nti, tanti ni beto ka tivukila. Nga malata yika nga tabatila bena bobo batika musamu wawo. Ka beto takaleno mu bio bia beto beni. Ka kutsala ko, ka mvumbi mbi kiloni ngayo. Tio tia nge beni zangule ti tio, nga tika mpe nso wavuka. Bu tulendi christianisme ya yingi yi tamona ku be, ka tieto ni mbi. Kola wende wasambila, tisila ngolo, bimvwama bia nza. Wasambila ngatu wabaka voyage, wasambila ngatu wabaka makwela, ngatu wabuta, ngatu wabonga poste ya mpangi'aku, ngatu wasaka boka boka. Tintete kwa vula vula tielema ntwala. Ka mu lusansu lwa beto beni. Yizi kotela vwanzi mu bungunza peleko mu bula mananga. Ni sanga mvila, c'est-à-dire, bebe beto beni batekela, mu bizi kota ni bavuka mundele. Allez, bibebele, bibebele, bibebele. Ti twakari se ti bie mu buna bu, telakane kuna ti kwa yo muna bwa, bela maboko, mbuta tela tela ti bu, bunsungu futu, ka futa babu, sungu. Ka tumona ka nti mo ntia faso. Me chrétien kani na me mbolo sana ka ba kwani. Oui, bulendi ba, mbo ka nsilulu zaku. Bo ni bene ti bata tiri kota pele. Mbo ka baba tutamburi, mu kota mu musamu mwawu, bonso beto bangunza, beto bati, beto kotele mwawu. Tame sungamana bakulu, ba beto banweni, ba neti ngipiti. Sanga mvila ka beri bele hawu. Ka bo batelamana musamu na kakete ni ngula bwa bene. Ka bo ni bo ti sanga mvila kwari. Mbo ka na beto bubu tubakuri buneti, ngula nzila yini yawu. Na bubu tuka na kumira mina, mu tikulu tieto, nsangi pele, bu tamu tama landa mungula kikwabi kia bene. Tala, tamana bâ na foi, na détermination. Yina ya bâ na bakulu beto. Tusimbiri musamu ni kwa kete. Ayo ka tutula. Ayo ka tutula mbo tula. Mbo tupula. Mbo tubusa yibaka bia bia nsoni. Ka beto musamu tatambula, wa kwa wa kinsuni, wa kwa wa succès, wa titre. Na bana poste, na bantumwa, na bamwatu, na batata mwatu, nga na ba mfumu ya mwatu ngati bakazi, ba meno. Ngati ba kwiza musaka travail mbongo, za baka, za meno. Kani. Talandeno musamu bonso nsilulu sita butukana. Vocation wa butukana yo. Nge muntu, bakula, bo tuka bâ mu nza mumu nge nani wabâ. E bo vutu kwiza mpe. Bo budilakane nge wa, sila na wasa. Mu vukisa nkanda ndombe, mu vukisa musamu Kongo, mu vukisa musamu Katiopa kanda, bitwa kwa baba nsoni. Buna batata na bamama, mulemvweno, ka bata ko se forcer bantu ko. Ka mu kwe bamburi kwa a, ngwale, mwatwe, tala bu tatuka. Tala bu tabwana. Tala ha tweka. Tame vukasana, tusikulu zolo, tusimasane bwana ka main dans la main. Tunata tula wuma. Tukatukiri mu kinanga, tukatukiri mu mpasi, mu domination ye batusa. Mu colonisation ye batusa. Batata mama, musamu wa tuzolo vutu bangula. Tatelameno, tokweno. Ye nkatukulu. Esha. Dibundu dia balongo ke. Nsamu wu, nsamu wu, wa wumu mamingi wudiri. Wana toko tala. Mpelo wo wu babiala na ta nkunku. Yandi kuna ni Eugène Nkaku. Ta nkunku Auguste. Babole kwa babieri. Ta nkunku bantambikiri kuvuka. Eugène Nkaku siri na ba monseigneur ku la cathédrale. E kambe bantie. Mu miri miobo bawuri mana diaka meza. Muntu na yandi chambre wuka kwe koti. Bele. Yandi bu kasiri ko. Biro bieri yo siri sisa mpelo ko ni ya kabongele. Bu kata vutu bongana, bu kata tala na yandi beni yo yi kakwe tangi. Na yo yi kabongele ya mpelo, vrai différent. Mpelo bu kamweni ti, biro bieri bambongele yo. Ntima wu kanandi tiya. Katala ka mwa tablette kasa yo, ka kamwina yo ko. Ka bembi ta musotani ka yena moko, ayaya, kana musala ni kwe kari. Kata kuzi kari ko, ah, Eugène, eh? Kula seka ko, ah, mon père, ka kwanza kale mbwabu. Ve me produire ntisiri ka bwabu, ti ni me nze na yo. Nge kampe ko ya tengi, ti ya ntengi. Allez, ba bolo vukata kabadi bwi. Muna brobière muna ni muna mwa natisa, mwa dimisisa luti mwatu tizingu tia Eugène Nkaku. Bantambikiri haku kuna Bunzi. Mu mvula zo zi basiri ba, wubamanisi. Eugène Nkaku, kese muna kutu tata bika. Eugène Nkaku ni mena kata mena, wubwana kwa, ti tisongelele mi mwatu, nsoria. Donc, mu kutu dimina yeka ni mpasi. Ah, kani, beto tula ko sila limine ko. Or, nsamu wu weti, wamana kutikotela mu bantu bole batatu, donc tata tukukiri mu tianka. Ngeta. Wuna Eugène Nkaku ba mère badila. Lufwa kwaku kafwa bwabu buti nafwe. Watambulila ndombe. Mura ni mbuta zeto zi, twabele ku makata. Bu tukuba, bu tumundele, bu tume, bu tukunini ke bu, bu bambari ti beto, bu tusebu. Yo kabiya bu kabele kwiza ko Ngamaba ko. Katuka ha bisinza ha mu kwiza ku Ngamaba. Wolo kaka kwizi kota mu nzo bwa Kongo ta komanda, oui, bu kakwizi sakana ni kale. Mo paquet cigarette yo katanu yandi, yandi ni ya katele nzala. Kakatula cigarette. Mwa foforo ni katana misila mpe ni mboka bonga. Bu kamana ndo, tokolo tutu, na ni pe kuwiri. Yo kabiya, e ka bu ni kutumisi nsamu ni wono. Oh, tela wuzolo lutambuli. Tela ka wa wa ko, tela ka na ko. E ka bu ni cigarette yani. Ambo bezo nsi kwiza ku kata. Donc, bitungididi mpe ku bibele. Bwabu nsamu, bwabu nsamu. Tazunise, tani tukone sambiri kwa ku malembe, tukone yende. Comme bu kusi lombola sala nkakutu, na mu vutu bonga mbele ti twe vutu sola musolebu, nioka misira ha moko ma beto ko. Nio ni yandi beni tama Mpungu. Ngeta. Beto mu muleke mu nkululu. Nga ntama yo bakuzi bwaka wuka, tini baka titelamane. Mbo basimba bakeka mbakiri, bakeka mbakiri, bakeka mbakiri, bakeka mbakiri. Bakeka, nge ha kwa ta karilega. Alors, comme si bo bu ta karilega, yini ta yaku yita sa buna mwatu. Kuku siri koko kwa yandi wakula. Ngana ka buna ko? Beto bu tuta zonza. Mais malongo ma mwingi nita kwenda. Tani tani mwana nkakutu. Taseno kwa ngulu. Ntangu andi kwa yita tombanu. Mu ntangu andi kwa yita tombanu mu tula hana. Taseno kwa ngulu. Tukono yende kwa. Kunga wa batanga. Mama wo bayele ya banda. Bulu di baye, banda di baye bakantela ni mwomu. Ka mitete miri na ka hana. Bu bazaba ti mbizi zifwa ha banda ha. Bipona bipoka mpe ku 20. Ewa ya, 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 bila kwa banga nsumba. Ya, ya, bila kwa banga nsumba. Meka mwana nani, diabe. Meka bakana nani, diabe. Ya, ya, meka kwa banga nsumba. Ewa, ya, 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 bila kwa banga nsumba. Ewa, ya, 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 bila kwa banga. Wo teri tambula, mi ya ula wa ya. Ya. Nga mama bobo bukiri simba nkunga buna bukatatikiri ha ludimi. Pasisi bwi. Kabala kwa dina mana tulemu. Kani. Mbizi kuna zitokolo tiselalala. Bo bata kwe bonga zo zita kwe saboni tiku tiku ya banangu ni bazoko zo ni batumini bune bwa bobu kufulukiri. Bubu ni ta kwiza, tuzi bwa bana mwana wo, moniteur kabele, bu wadukiri retraité, zeka mvula tatu zi. Ni ntele mbe beno bata dinga. Bala baba masowanisi. Beno bata dinga. Ah bon? Ah, me kwa nani wa bato mwatu watokolela, na mona mbe bamfumu bwabo, bumbo ntele mbo ta sabuna mwatu bwa kampe mkuna mpe kwa patakana kwa wawu. Abembe mina yokolo kwa, yina nsalu samu kwa ebele. Kangula nsamu weto wawu. Carte tita me mbongele tio ni ngeni tio. Kabongele katenga katenga tio abo. Tuka nzeli ti. Yandi muwele kuna kuntukiri meno. E me mpe muzwani. Ni bubu nzi kota ku. Donc, batata, bamama, ndemvo eto. Nungu sunu ko kwa yena ye. Ngeta. Ka hena bika kubitukanga ko. Ka hena miongo mi vutukutu mu hana bihemi ko. Tukweno tari. Tukweno tari. Diambu di ntama diatuka, tabiri akwa tumona. Me mpe tia nsikiri boni, ta boni suka, ntari boni, nkasukulu. Echa! Oh, Kongo dia tivutuka. Tuka mu mbandu ya bakulu e, lukubama lulwengo. Lukubama lulwengo. Tuka mu mbandu ya bakulu e, lukubama lulwengo. Lukubama lulwengo. Lukubama lulwengo. Lukubama lulwengo. Eka sukulu. Eka. Eka nkunga batuweni kwa wuku, bo bazebi wo, bo bayaka wo mu yimbisa. Lulendo lo lwa Mpungu, nzila yo ya Mpungu, twalandeno yo, mu lulendo lwa Mfumu Matsoua. Nzila yo ya Mpungu, twalandeno yo, yo ya Nkulukulu. Mu lulendo lwa Tata Matsoua. Nzila yo ya Nzambi, twalandeno yo, yo ya Nkulukulu. Mu lulendo lwa Tata Matsoua. Lumbu ti kwiza Tata Matsoua, ha ntoto na zulu e, mbo biningana. Mu lulendo lwa Tata Matsoua. Nzila yo ya Nzambi, twalandeno yo, yo ya Nkulukulu. Ti bakwiza kwa nata Simon ha nti mie kusange, mbo mivuzuka, mu lulendo lwa Tata Simon. Nzila yo ya Mpungu, twalandeno yo, yo ya Nkulukulu. Eka, amazuzi wana telega. Mvula kalebekele. Mvula kalebekele, mvula yina ni yena kunguna babansoni. Nzo ziburika ha. Bantu basimbakana. Bele nkento wabakala bu mwendo, nkento ka wo kwa wambi, mwendo kakwenda. Babingi batielelo mu, muna mvula yina batielelo mu bebaka bento bia bantu. Nzo yi babele yibundukiri yele, kansi yele bwabu, bakwizi baka mu luberanda ni muna basila kuna mwabu. Te kubwa kilelo. Mazuzi ni ko natelega. Date zo simbakeno zo. Tala ti ni buna bizitaka. Attention. Abe bo tutela. Samungana wa vilu vilu, yindule, yindula, tayinduleno, yindula. Samungana wa vilu vilu. Yindule, yindula, tayinduleno, yindula. Batata meso kabulila wo, tayindule, yindula, tayinduleno, yindula. Ntoto za moko kakomono wo. Tayindule, yindula, tayinduleno, yindula. Batata tayinduleno e. Tayindule, yindula, tayinduleno, tayindula. Bamama tayinduleno. Tayindule, yindula, tayinduleno, yindula. Bajeunes tayinduleno e. Tayindule, yindula, tayinduleno, yindula. Bandumba tayinduleno. Yindule, yindula, tayinduleno, yindula. Dibundu dia balongo nke. Balongo tukubamane. Matondo mamingi, tutomo tonda, tufiawukiri, tuka mo mwele bambuta. Mo mamonsono ma batusosolole. Mo mamonsono ma batusongele. Tia mpila matondo, tia mpila kiese. Kati bandi kwa tingana tia batâka nti nzo mayaka bala mitandu. Batata na bamama, mu mo mamonsono masongele, e bu kwa wuta zolo têla nti, tavilukeno, tababatsema ntadisi ya tata Mampungu Mpungu Tulendo. Tabikeno mbi, tasarileno kaka mbote. Mboko ni hana yizi bangurilaka, tata Nganga, Wukizi têla nti bakaka mu kwata toko bâ mu nsi ya wuyi. Meko mpe tavanga. Kâ bubu twiziri vava, ni ngolo lufwetieno sa. Wa matieleka, bungungu bo buzingilaka, bantu batêle nti butieleka bwena. Mais bo butieleka bo bukwiza, batêle nti bungungu. Mais bo butieleka butama kwiza, ni mia mpe bata mona mpe butieleka mbwa bata toma vutu mona. Bantu ni singasa, bu kwe singasa, e ni vwama kwe vwama. Mboko bo buta vwa buta zaba ti bu butieleka, butandi kala ku bungungu. Ngati tasikameno beto bansoni, tutêle bo tulembolo kweto ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta.